Cor-cor gacor rawit. Nah, memang mantap nih TG ya. TG Oregon rawit ini memang mantap banget ya. Buat microfishing, bahkan kakaknya ini, Pan Ai ini dapat ikan lele tuh kayaknya. Pakai TG rawit bos. Nih ya, TG karbon ruas pendek yang harganya terjangkau. Buat kalian kalau mau order TG ini, di toko kita udah ready banyak ya. Tapi polosan aja ya yang kita ready. Yang set kelong udah habis. Seperti itu, bisa langsung aja diorder di keranjang kuning. Mantap banget di TG-nya. Oregon rawit ruas pendek.